O özüniñ endi bizim milliy edebiyatqa olğan tesirini, yardımını, onı emiyetini köstergen böyle bir ve tanılğan yarış oldı. Onı çerçivesinde biz köremiz ki, em yaş icatkârlar, em aveskâr icatkârlar ve bunıñle beraber professional özlerini endi edebiyatta körsetken em de nesiriy, em de nazım saasında öyle tanılğan iştirakçiler de bar. Eserler arasında biz köremiz ki, eñ çoq Bizde şiir mühlisleri körüne. Tercimelerniñ qıymeti, ebet, yüksek. Teessüf ki, mında, çünki olarnıñ Ukrainada cemaatçılıq köre ve bizim edebiyatımıznıñ nasıl olsa da, işte, seviyesini, bizim raatsızlağan mevzularnıñ, meselelerniñ bir bayağı bir insanlarğa körmege fursat, imkân yaratıla. Onıñ içün men eger de öyle davet etmege ayrıca mümkün olsa, men tercimanlarğa da ayrıca muracaat eter edim.